Halo semuanya, di video kali ini aku mau sharing obat batuk alami dari Pir Kukus. Ini tuh cara buatnya simple ya, cukup 2 bahan aja, yaitu buah pir sama jahe. Oke, langsung aja kita lihat cara buatnya. Pertama kita cuci dulu buah pirnya sampai bersih. Pir Kukus ini tuh obat alami yang bisa meredakan batuk berdahak, bisa dikonsumsi dari anak-anak sampai dewasa. Kalau pirnya udah dicuci bersih, kita potong bagian atasnya, bagian ujungnya, jangan terlalu gede ya, yang sedang aja. Nah, kalau udah dipotong bagian atasnya, nanti kita akan lubangi bagian tengah buah pir ini. Kita lubangi pakai sendok, boleh agak gede aja ya bikin lubangnya biar air yang dihasilkannya juga lebih banyak. Mungkin video obat batuk alami dari Pir Kukus ini tuh udah banyak ya. Nah, kali ini aku tuh mau nyobain sendiri apakah emang manjur, dan aku pengen tahu rasanya kayak gimana. Karena kebetulan kali ini aku dan anak aku tuh lagi batuk, dan seperti biasa aku tuh nggak mau langsung minum obat, jadi diusahakan pakai yang alami dulu. Kalau buah pirnya udah selesai dilubangin, kita kasih jahe di tengahnya. Lalu kita tutup pakai potongan buah pirnya yang tadi ya. Nah, kalau udah kayak gini, kita tinggal kukus aja buah pirnya. Kita kukus kurang lebih 30-40 menit sampai pirnya itu empuk, terus airnya itu keluar banyak ya. Mungkin kalau orang lain ngukusnya tuh ada yang sampai 1 jam ya. Tapi kalau aku sekitar 30-40 menitan aja pirnya itu udah empuk ya, dan airnya itu udah keluar lumayan banyak. Nah, ini dia pir kukusnya udah mateng. Ini karena posisi pirnya itu agak miring, jadi tadi tuh airnya ada yang tumpah sedikit. Sayang banget, tapi gak apa-apa, ini udah jadi. Ayo kita coba gimana ya rasanya. Pirnya aku diamkan sebentar sampai hangat, nggak sampai dingin ya, karena ini tuh enak dikonsumsi pas hangat-hangat. Nah, langsung aja kita cobain. Karena ini tuh obat alami, bisa dikonsumsi dari anak-anak sampai dewasa. Jadi sekali bikin bisa untuk barengan. Tuh anak aku udah gak sabar banget ya buat nyobain, mau terus. Nah, ini dia aku kasihin ke anak aku. Anak-anak pasti suka ya, karena ini tuh rasanya enak, manisnya itu alami dari pirnya, terus dari jahenya itu ada anget-angetnya gitu. Selain airnya, buahnya juga bisa kita makan. Kalau kita konsumsi rutin, insya Allah sih bisa menyembuhkan batuk berdahaknya ya. Pengalaman aku nyobain Pir Kukus ini tuh 2 kali, alhamdulillah batuknya mendingan. Oke, sekian dulu videonya kali ini, semoga bermanfaat. Semoga teman-teman yang menonton semuanya sehat-sehat selalu. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya.